Good morning, everyone. Good morning. สวัสดีครับ เช้าทุกคน Welcome to Eastside Church of Christ. ขอต้อนรับเข้าสู่คริสตจักรของพระคริสต์ที่ Eastside. I am so honored today to be here. สวัสดี ฉันรู้สึกว่าดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสมาที่นี่ Laengz zingh yietc zungv mbuo muoz-doic oc. Dauh dauh daaih naaiv guangc jienv mbuo ziangh hoc muangx yie gorngv nyei jauv. ขอบคุณทุกท่านที่มีโอกาสได้มานั่งฟังการเป็นพยานของข้าพเจ้าที่นี่ Yie dongh wuov mbuo hiuv yie wuov deix wuov, mbuo yiem naaiv church mienh mbuo hiuv duqv yie camv aqv. Dongh mv hiuv wuov deix wuov, yie mbuox heuc, mienh mbuox heuc Liuz Jiem. พี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่คงจะรู้จักฉันในนามของหลิวเจียม Janx-Meigaa mbuo heuc Kelly nor. แต่นามเป็นชื่อของอังกฤษ ภาษาอังกฤษว่า Kelly. For those who speak English, my name was Liu Chiam Sai Chao. สำหรับผู้ที่พูดภาษาอังกฤษ ก็ให้เรียนรู้ว่าข้าพเจ้าชื่อหลิวเจียมไส้เจ๋า Now, my name is Kelly Ziel. ขณะนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นหลิวเจียมแจ๋ว So we're here today. I'm gonna talk about my health and my faith. วันนี้ข้าพเจ้าจะมาพูดถึงการเป็นพยานเกี่ยวกับสุขภาพของฉัน และความเชื่อของฉัน A little bit of background from my, since I was born, I guess. เป็นความเป็นมาของดิฉัน Mbuo wuov mienh muoz-doic mbuo, yie cuotv seix yiem haaix wuov naaic, yie ganh mv baac mv hiuv oc. Yie maa mbuox yie hnangv. ฉันเองก็ไม่รู้ว่าฉันเกิดอยู่ที่ไหน มาจากหมู่บ้านไหน นอกจากคุณแม่เท่านั้นที่รู้ Ninh gorngv mbuox yie cuotv seix naaic, yiem wuov norm mungv heuc Mae Damx nor. บ้านแม่ต๋ำที่เป็นเมืองที่ฉันเกิดมา So I was born in Thailand in a village, secluded village. ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในป่าแห่งหนึ่งอยู่ที่บ้านแม่ต๋ำ According to my mother, I was born between August 12th and September 12th. ตามที่คุณแม่บอกว่าฉันเกิดวันเดือน 8 วันที่ 12 But in here, my birthday is September 10th. แต่ว่าเวลาเนี่ยเปลี่ยนเป็นวันเกิดของฉันเป็นเดือน 9 วันที่ 10 I wasn't born in a hospital or clinics or anything. I was born in bushes. ฉันไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ แต่เกิดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ And I don't have birth certificate or time and date, exact date, exact time. No, none of those information. เพราะว่าเราเป็นคนชาวเขา เราไม่มีบัตรสัญชาติ หรือว่าเป็นใบเกิด ใบแจ้งเกิดอย่างใดอะไรทั้งสิ้น Mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie naaic yie cuotv seix daaih mbuo yiem Janx-Laauv fai Janx-Taiv deic-bung, mbuo yiem longc nyei mienh oc. Mbuo cuotv seix naaic mbuo mv maaih hnangv jangx gorngv birth certificate, mbuo hnangv norm hnoi mbuo cuotv seix, hnangv norm hlaax mbuo gengh cuotv seix, mbuo mv hiuv mv duqv mbuo jauv. Yie nor, muangx daaih gorngv daaih nor, yie naaic dongh wuov hnyangx mienh nor, gauh gox fai gauh lunx nor, daaih fih hnangv nyei, mv baac cuotv seix nyei hnoi naaic, nyei maa gorngv 8 hlaax 12 mingh lorz 9 hlaax 12 naaic, mv hiuv duqv. Mv baac janx nyei sou yie mbuo zoux daaih เดือน 9 16, mv puix aqv. Mv baac mv benx haaix nyungc, yie daaih longc jienv deix nyei. Mbuox nor se tiuv mi'aqv, mv baac zien nyei. So I'm gonna start with where I'm from. We came to US in 1988, October 18, 1988. I was 13 years old. ข้าพเจ้าได้เดินทางอพยพมาจากประเทศ มาถึงประเทศอเมริกาเมื่อเดือน 10 หรือเดือนตุลาคมวันที่ 18 ปี 1988 I came here, I don't speak a word of English. And I was terrified. Yie dongh taux naaiv deic-bung yietc joux waac mv haih, Ang-gitc waac mv haih gorngv. I was afraid of American people. I was told that I can be eaten by American people. ข้าพเจ้ามีคนบอกว่าฉันกลัว เพราะว่ามีคนบอกว่าอยู่อเมริกาแล้วคนอเมริกาจะกินคน So to cut that short, I went to school and tried my best. Nduov gorngv ziangh hoc hnangv nyei mv baac nduov Now they speak in the different language. เพราะใช้เวลาสั้นก็ต้องพูดว่า ข้าพเจ้าได้โอกาสเข้าโรงเรียน So I didn't finish high school from until I turned 20, because when I was 14, I got pregnant. ข้าพเจ้าไม่ได้จบโรงเรียนจนกว่าอายุครบ 20 ปี เนื่องจากว่าตั้งครรภ์มีลูกก่อน And I had my first child at 15 years old. ฉันมีบุตรคนแรกก็อายุ 15 ปีเท่านั้น My husband at that time, he was 20 and he purchased me. ขณะนั้นเราแต่งงาน สามีของฉันก็ 20 กว่าปี From there, and then a year and a half later, I had my second child, my daughter, at age 17. อายุ 18 ปีก็มีลูกคนที่สองอีก From there, my life spiraled down the drain. หลังจากนั้นชีวิตของฉันก็เริ่มจะสลายลงเรื่อย Yie taux naaiv America deic-bung daaih yie lunx nyei, yie duqv 13 hnyangx hnangv. Mv baac ndau wuov yie mingh longc nqox nziouv haic. Mbuo gorngv ziangh yie liuz dorh yie mingh longc jienv liuz, yie buangv 15 hnyangx hnangv yie yungz duqv nyei dorn daaih. Buangv 17 hnyangx hnangv yie yungz duqv nyei sieqv daaih. Yie ganh corc se fu'jueiv mv baac yie aengx yungz duqv i dauh daaih jaa jienv. Haaix nyungc yie yaac mv hiuv, waac yie yaac mv haih gorngv, sou yaac doqc mv mingh mv baac yie ganh aapv jienv yie ganh doqc gau ziangx sou mi'aqv, จบโรงเรียน mi'aqv. So that's my childhood, according to my life, which is young mom and so forth. Speed that to what happened to me when I was in my 20s. I moved here from California in 1994, and I attend this church. หลังจากนั้นประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าก็ได้อพยพจากรัฐแคลิฟอร์เนียมาอยู่ Eastside Church of Christ. And this is the next one is, I spent for 13 years, picked the wrong man and lived with him. ใช้ความผิดพลาด 13 ปีที่อยู่กับคนที่เขาอยู่กับเราไม่ได้ And I ran away from God. ข้าพเจ้าได้หลบหนีจากพระเจ้า Demon took over my life because I allowed him to. I think that my life at that time, what's important was partying. ผีมารซาตานได้จูงข้าพเจ้าออกจากพระเจ้าไป เพราะว่าเห็นว่าชีวิตความเป็นอยู่ของดิฉัน และก็ความรู้สึกของฉันเป็นหนึ่งในชีวิตของฉัน Mbuo mienh muoz-doic, yie zuqc gorngv siepv deix mbuo nzengc ziangh hoc camv aqv. Mv baac ndau wuov yie lunx nyei ziangh hoc, 20 lengh hnyangx nyei ziangh hoc, yie guangc Tin-Hungh mi'aqv. Yie mingh lorz duqv dauh janx-nqox daaih longc jienv 13 hnyangx, kungx caux jienv ninh mingh nziaauc, mingh wuov mingh naaiv hnangv. Tin-dorngh naaic mbuo yietc Tin-Hungh naaiv, church naaiv mbuo yietc dangh yaac mv oix mingh aqv, guangc Tin-Hungh go gau. From there, I knew what I did was wrong, but the party was too much fun, and I can't give up. That spiraled down to drinking. หลังจากนั้น เนื่องจากจะมีการออกปาร์ตี้ ออกไปงานสังสรรค์ต่างๆ ทำให้ฉันหลงไปจนไม่มีวันที่จะกลับคืนมาได้ Dongh norm ziangh hoc naaic, njien-youh gorx muonc gorx, mv oix lorz Tin-Hungh, mingh lorz diuv daaih hopv. เพราะเนื่องจากเวลานั้นเป็นเวลาที่กำลังสนุกสนาน ไม่เห็นพระเจ้าสำคัญ แต่ว่าเริ่มจะดื่มเหล้าหนักเข้าไปทุกครั้ง Hopv gau diuv, nzaeng gau jaax, mv haih fungc zoux aqv, diev mv duqv aqv, zuqc biaux. Yie biaux ndutv ninh mingh faaux naaiv daaih. หลังจากกินเหล้ามากก็มีการเถียงโต้เถียงกันมาก มีการทำร้ายร่างกายจนอยู่ไม่ได้ จึงหลบหนีเข้ามาอยู่ที่นี่ During the time that I was in this relationship, I wasn't think about God. I ran away from him. I went and picked up the bottle along with him. Then we have drinking competition. Let's see who can get the most and get drunk and forget about the world. มีการแข่งขันดื่มเหล้า ดูเหมือนว่าใครจะดื่มได้มากกว่า ทำให้ลืมในโลกนี้ไปได้ So obviously I lost. I didn't win. I left him. A year later, I became sick. หลังจากนั้นก็ประมาณปีกว่าๆ ฉันเริ่มจะสุขภาพไม่ดีแล้ว Before I became sick, I met a very wonderful man. ก่อนที่ร่างกายฉันจะทรุดกว่านี้ ฉันพบกับผู้ชายคนหนึ่ง He didn't know my history. I was just someone that he saw and he think it's worth a try. He gave me a chance. ผู้ชายคนนี้เขาไม่รู้จักอดีตของฉัน เขาเพียงแต่จะรับฉันเอาไว้ Yie biaux faaux naaiv daaih guangc liuz wuov ndiev daaih ziangx hopv gau diuv, caangv jienv diuv hopv gau hopv mv hingh ninh aqv. Liuz yie zuqc biaux, biaux faaux naaiv daaih, yiem jienv naaiv Portland, ceix daaih guangc zuqc yie mv dauh janx. Ninh aeqv, hnyouv longx nyei janx orqc, ninh buatc yie waaic nqa'haav faaux daaih, yie mv maaih dorngx, yie mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh buatc yie, ninh mv nqemh yie. เนื่องจากว่าท่านผู้ชายท่านนี้ เขาเป็นคนเป็นสุภาพบุรุษที่มีน้ำใจดี เขาไม่สนใจว่าอดีตของฉันจะเป็นอย่างไร เขาก็รับฉันเอาไว้ First year of our marriage, our relationship wasn't married yet, but first year of our relationship, things was very rocky. ในระยะแรกๆ การอยู่ร่วมกันก็รู้สึกจะลำบาก But he stood by me. แต่ว่าเขาก็ยืนเคียงข้างฉันมาตลอด From there, that's when I get sick. หลังจากนั้นก็เริ่มจะป่วยหนักขึ้นมาเรื่อยๆ I woke up one morning, August 4th, at 7 o'clock in the morning, 2015. ปี 2515 8 เดือนสิงหา ฉันตื่นมาตอนเช้า I can't move. I thought I had a stroke. ฉันรู้สึกว่าร่างกายจะไม่ไหว เพราะว่าจะดิ้นรนไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเป็นสโตรกหรือว่าเป็นอัมพาต So I called John. He was across the country, somewhere in New York or Pennsylvania, somewhere around there. And I call him. I say, "I can't move. I think I have stroke." ฉันก็โทรศัพท์ไปหาจอห์นซึ่งเป็นผู้ชายคนนั้น บอกอยู่ระหว่างคนละซีกโลก บอกว่าฉัน move ไม่ได้ หรือว่าฉันจะไม่ไหวแล้ว Yie biaux faaux ga'naaiv daaih liuz buangh zuqc yie mv dauh janx-jangc dorn liuz, yie caux jienv ninh hoqc gorngv jienv waac duqv yietc hnyangx nyei dorngx hnangv. Liuz ninh mingh zoux gong, dieh norm mungv dieh norm latv go gorx, yie ganh nduqc dauh yiem yietc ninh biauv hnangv. Yie jiez sin daaih yie mv haih dongz buoz-zaux daic nzengc. Jiez sin mv haih jiez sin, yie korv mbuox ninh, buoz zoux gong nyei, m'nqorngv zoux gong nyei, korv mbuox ninh gorngv yie mv haih jiez sin. Ninh gorngv heuc yie zuqc korv ninh nyei dorn daaih dorh yie mingh morz. Liuz ninh dorn daaih dorh jienv yie mingh morz, taux naaiv morz daaih liuz aeqv, janx dorh yie dapv jienv horngc mv bun yie nzuonx aqv, dongh norm hnoi. So I called John, and then John told me to call his son to come down and pick me up that morning, and he brought me to the hospital. หลังจากวันนั้นโทรจอห์น จอห์นบอกว่าให้โทรหาลูกชายเขา ลูกชายเขาก็พาฉันไปที่โรงพยาบาล หลังจากเข้าโรงพยาบาลเช็คอิน เขาก็ให้กลับบ้าน I was in a hospital in ICU for 7 days without my family knowing anything about me. ฉันก็ได้อยู่ที่โรงพยาบาล ICU 7 วัน พี่น้องทุกคนอยู่ในญาติพี่น้องไม่มีใครรู้ So they released me, and then later on they referred me to a specialist, GI doctor, gastroenterologist doctor. They told me that I have a liver problem. หลังจากนั้นเขาก็ส่งฉันไปพิเศษ เป็นโรงพยาบาลพิเศษให้ตรวจ บอกว่า โอ้ คุณมีสุขภาพเกี่ยวกับตับของคุณแล้ว มีปัญหาแล้ว John and I rushed to clinic to see the doctor about my liver. The first thing out that doctor's mouth was, he looked at me. He said, "Do you drink alcohol?" I said, "Yes." And he went on and looked at me, and he said, "You have 5 months left to live if you are lucky. ครับ ว่าท่านหมอบอกว่าตรวจร่างกายแล้วก็บอกว่า คุณดื่มเหล้าใช่ไหม ผมว่าใช่ คุณมีโอกาสอีก 5 เดือนเท่านั้นที่จะอยู่ในโลกนี้ Dongh yie mv longx liuz, liuz janx fungx yie mingh buangh wuov ga'sie nyei doctor wuov, yie mbuo mingh taux dauh janx-gouv mangc mangc yie, naaic gaax yie, Meih hopv diuv nyei mienh? Yie gorngv, Hopv nyei. Ninh ziouc mangc jienv yie, ninh ziouc gorngv waac hniev nyei bun yie. Ninh gorngv, Meih maaih 5 hlaax nyieqc hnangv, ziangh duqv lauh haic, 5 hlaax nyieqc hnangv, meih ziangx aqv. Hnangv nor gorngv liuz, yie guinh nqaang daaih mangc nyei jangc dorn nyei hmien, wuom-mueic piaaih mv piaaih nyei njiec. Yie daaih mv hiuv duqv hnangv nor dongz aqv. หลังจากนั้นท่านหมอบอกว่า คุณมีเวลาประมาณ 5 เดือนเท่านั้นที่จะอยู่ ฉันก็หันมาดูหน้าคนที่ฉันรัก คุณจอห์น น้ำตาอีกฉันก็ไหลลง So my diagnosis with the GI doctor at that time, he looked at me like I said, he had said, I have 5 months left to live if I'm lucky. And I turn around and I look at my husband's face, tears falling down like a waterfall. I was in shock. I have no words. ฉันไม่มีคำที่จะพูดกล่าวออกมาได้ เนื่องจากเวลาแค่ 5 เดือน From there on, we just keep fighting, struggling. I get sicker and sicker every day. หลังจากเวลาผ่านไป อาการจะทรุดหนัก ทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ During the first year of my diagnosis, we got married here at the church because I think that I wouldn't have a chance to be with my husband to marry him. So we got married right here in 2016. ปี 2516 เพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลา ฉันและก็สามีฉันได้แต่งงานอยู่ที่อิสราเอลนี้ ถึงแม้ฉันจะป่วย แต่เราก็แต่งงาน ทำพิธีแต่งงานที่นี่ This is me. ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นฉัน I spent 3.5 years in OHSU. เข้าออกโรงพยาบาลประมาณเวลา 3 ปี I lost weight, as you can see. I went down to 89 pounds. ร่างกายฉัน น้ำหนักฉันลดลงมาเหลือ 89 เพา เท่าที่เห็นภาพอยู่ในนี้ While I'm in a hospital, the doctor said, as things get worse and worse, my liver had no longer process, doing functional anything. I lost a lot of blood. ท่านหมอบอกว่า เพราะเนื่องจากตับของคุณไม่ทำงานแล้ว เลือดที่เติมเข้าไปมันก็จะสูญเสียหมด ทำให้ฉันมีแต่ผอมลง แล้วก็ทุกอย่างก็ทรุดลงเท่านั้น Mbuo buatc naaiv fangx naaiv nyei haaix mv zoux gong mi'aqv, dingh nzengc mi'aqv. Zoux gong haaix jiex nyei yaac nziaamv mv maaih yiem nyei sin nqaai nzengc. Yie haih duqv ziangh jienv nyei mba'nziu se bungx jienv mingh weic zuqc wuov ninh mbuo saax nziaamv yie, tim nziaamv yie, hnoi-hnoi hnoi-hnoi ziex mbuoqc nyei tim. ที่ฉันมีโอกาสได้อยู่จนทุกวันนี้ เนื่องจากตอนนั้นเขาก็เติมเลือดให้ทุกวัน From there, my next time that I asked, "How much longer, doctor?" And he said, "2 weeks." หลังจากนั้นฉันก็ได้ถามท่านหมอบอกว่า ฉันมีเวลาอีกนานเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณ 2 อาทิตย์จะอยู่ในโลกนี้อีก Mv deix naaiv yie yiem jienv mor dongh taux sutv taaih naaiv, mv gaengh duqv haaix nyungc ziangh hoc, yie naaic gaax doctor, maaih mbu'ziex hnoi? Ninh gorngv mbuox yie, 2 อาทิตย์, 2 อาทิตย์ hnangv aqv, ziangh aqv. ตอนนี้ฉันยังไม่ได้รับตับใหม่ ท่านหมอบอกว่า 2 อาทิตย์เท่านั้นแหละ Mv nyei waac naaiv yie naaic gaax mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Mbuo hnangv nor hnangv, doix zuqc janx doctor mbuox mbuo gorngv mbuo maaih 2 อาทิตย์ hnangv ziangh aqv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnangv nor hnangv. ท่านอยากถามพี่น้องว่า ถ้าว่าท่านหมอบอกท่านว่า ท่านมีอายุหรือมีเวลาแค่ 2 อาทิตย์ที่จะอยู่ต่อไปเท่านั้น คุณคิดยังไง My questions to all of you is, how would you feel and how would you accept if the doctor tell you you only have 2 weeks left? What is your reactions gonna be? And I tell you my reaction. I pray. I start asking God, "Please let me die." หลังจากนั้นฉันรู้ว่าฉันจะอยู่ไปไม่ได้อีก สิ่งแรกก็คือฉันอธิษฐานขอพระเจ้าว่าให้ฉันตายเถิด I felt at that time that no one else want me. God is not going to save me because I did it all to myself. ตอนนั้นฉันรู้ตัวดีว่าเพราะสิ่งที่ฉันได้ทำมา ไม่มีใครที่จะรับได้ เพราะฉันทำกับตัวเอง My prayers get heavier and heavier, and I just want to die. So one night, I prayed to the Lord. I said, "God, if you're not going to take me with you and let me die, please heal me if you want me to live. If you don't want me to live, please let me die." คืนหนึ่งฉันได้อธิษฐานต่อพระเจ้า วิงวอนขอพระเจ้าว่า ถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าที่จะให้ฉันอยู่ก็ช่วยรักษาฉัน ถ้าว่าพระองค์ทรงเห็นว่าไม่อยากจะให้ฉันอยู่ต่อ ก็ให้ฉันตายเสียเถิดเดี๋ยวนี้ So later that evening, I had a dream, and God came to my dream. คืนนั้นก็ได้มีการนอนหลับ แล้วก็ฝันเห็นพระเจ้าทรงมาเยี่ยมฉัน That dream was so vividly that I thought it was real, that I was talking to the doctor face to face. ในคืนนั้นรู้สึกว่าเหมือนความจริงที่ในฝันฉันได้คุยกับด็อกเตอร์ หรือคุยกับนายแพทย์ตัวต่อตัว God said to me, "My child Kelly, I will not heal you, but I will give you a new life and reborn you again." ในความฝันพระเจ้าบอกว่าฉันจะไม่รักษาคุณหรอก แต่จะให้ชีวิตใหม่ของคุณให้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง Dongh yie bueix jienv morz kouv gorx naaic duqv dangx qiex nor ziangh hoc naaic, yie oix daic haic. Yie kungx tov Tin-Hungh bun yie daic hnangv. Yie ndongc haaix oix daic hnangv. Hnoi-hnoi mbuo, mbuo tengx yie daux gaux bun yie longx, yie kungx daux gaux tov Tin-Hungh bun yie daic hnangv. Mv baac yie tov gau Tin-Hungh muonz naaic yie bueix jienv Tin-Hungh daaih gorngv nyei waac bun yie, ninh gorngv mbuox yie, Meih nyei sieqv, Jiem fai Kelly orqc, yie mv haih zorc meih, yie mv laengz zorc meih, mv baac yie laengz siang-yungz nzunc meih, bun siang-maengc meih jiez gorn yietc nzunc. From there, I have change of mind, change of thoughts, change of attitude. I start speaking to God, and immediately I see things so much clearer. And I asked God, and I told Him, "I will give you everything you want. Here's my life, the life that you've given me. I ruined it. I sabotaged it. It's broken. You can have it back. It's all yours. You take control of my life. I no longer want it anymore." หลังจากวันนั้นฉันก็ ความฝันหลังผ่านไป ฉันก็เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนนิสัย เริ่มรู้จักพระเจ้ากระจ่างขึ้น และอธิษฐานต่อพระเจ้าบอกว่า นี่เป็นชีวิตของฉันเอง ฉันจะมอบให้พระเจ้าคืนไป แล้วแต่พระองค์จะเห็นว่าสมควรจะทำยังไง แล้วแต่พระองค์ท่านเถิด Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, yie gorngv mbuox ninh, naaiv nyei maengc meih bun yie daaih. Mv baac ih zanc naaiv yie zoux gau waaic nzengc mi'aqv, zuiz buangv nzengc mi'aqv, waaic mi'aqv, yie mv oix longc aqv. Yie bun meih, bun daaih gan meih, bun meih ganh zorqv nyei maengc ninh meih oix hnangv nor zoux, yaac sueih binc meih aqv. Yie mv oix longc nyei maengc aqv. Hnangv nor daaih liuz, yie daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic gengh henv haic. Ninh gorngv mbuox yie, ninh aengx bun siang-ziangh maengc yie. Gorngv liuz yie gengh haiz hnyouv longx haic, yie yaac ei jienv ninh camv, yie yaac tiuv nzengc nyei hnyouv, tiuv nzengc nyei eix leiz, gengh hnamv Ziouv Yesu, bangc jienv ninh, daan jienv ninh tengx yie nyei qaqv, zorc yie, bun yie siang-ziangh maengc. Liuz ih zanc mv lauh liuz yie aengx duqv nyei hangx daaih an jienv hnangv zoux longx duqv ndongc naaiv nyei siepv, hoqc duqv naaiv yietc hnyangx hnangv. หลังจากการอธิษฐานต่อพระเจ้า มอบชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของพระเจ้า แล้วแต่พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางในชีวิต หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้รับตับใหม่ แล้วก็ผ่าตัดเติมเข้าไป แค่ 1 ปี ชีวิตฉันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก These are my scars. It's not pretty, but I like it because this is a scar that changed my life. นี่เป็นแผลอยู่ที่ลำตัวของฉัน ฉันไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่เป็นสิ่งที่เตือนฉันให้เปลี่ยนจิตใจและเปลี่ยนนิสัยของฉัน So now, where I am at, I have to share this. I used to be a worrier. I worry so much. I cry every night, worry about money, worry about health, worry about children, family. I cried every night. อดีตที่ผ่านมาฉันเป็นคนที่มีความกังวลมาก ทั้งเรื่องเงินทอง สุขภาพ พี่น้อง และลูกๆ ร้องไห้ทุกคืน Yie naaiv haaix zanc yaac nzauh, maaih nzauh nyei jauv kungx nyiemv jienv yiem, kungx gamh nziex. Baengc nyei jauv, maiv maaih zinh nyaanh, kouv nyei jauv, hnoi-hnoi muonz-muonz nyiemv jienv, lungh muonz bueix jienv nyiemv gau, nzomz dauh ndorn nzengc, maiv haaix dauh buatc. Mv baac yie duqv ei dingc Tin-Hungh tiuv nyei hnyouv daaih ei jienv mbuo Ziouv Yesu, nyei deix baengc naaic ndutv nzengc mi'aqv. หลังจากที่ดิฉันได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเท่าที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้ Ever since I changed my heart and I believe in God and Jesus our Savior, and I follow, I have received the mercies of our Lord. Every day, I live my life very freely. หลังจากนั้น พระองค์เป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของดิฉัน ความเป็นห่วงทุกอย่างก็ได้หลุดพ้นจากไป ฉันมอบชีวิตทุกอย่างไว้ที่พระหัตถ์ของพระองค์แล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ท่านเห็นอยู่ I now love more, understand more, more patient, and overall, I just love Jesus. ฉันเข้าใจกระจ่างทุกอย่าง และความรัก และความอดทน โดยเฉพาะความรักที่มีพระเจ้า ฉันมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์แล้ว So I urge you, brothers and sisters, just remember and believe that God will never fail you. อยากจะให้พี่น้อง สนับสนุนพี่น้อง ให้พี่น้องทราบว่า ถ้าเราไม่จากพระเจ้าไป มอบทุกสิ่งไว้พระหัตถ์ พระองค์จะไม่ละทิ้งเรา I was a broken person, and He saved me from that. And I one breath away from going down to the grave, and He kept me alive. He gave me a new life. จากชีวิตที่เริ่มจะตายลง แต่ว่าพระองค์ทรงฉุดฉันขึ้นมาจากขุม หรือว่าหลุมศพที่รอฝังฉันอยู่ ได้มีชีวิตอยู่ เพราะเนื่องจากพระคุณของพระเจ้า Yie gorngv dangh mbuo dauh mienh muoz-doic gorngv naaiv, Tin-Hungh naaiv ninh gengh zien longx haic. Yie naaiv mienh waaic, mienh waaic gau ndongc naaiv, zoux gau zuiz ndongc naaiv camv orqc. Mv baac Tin-Hungh ninh mv guangc yie. Ninh butv yie butv gorx-baengc zungv mangc jienv maaiz ziangx kuotv daaih an jienv huaav zungv duqv bieqc aqv. Mv baac ninh mv bun yie bieqc, ninh aengx zorqv yie zorc longx daaih souv jienv naaiv aengx caux mbuo yietc zungv nyei naaiv gorngv waac. Tin-Hungh nyei qaqv naaic za'gengh henv haic, gauh henv jiex ndie, gauh Tin-Hungh naaic ninh ganh benx ndie mi'aqv. Ninh henv jiex yietc zungv. Tov meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mv dungx ndortv hnyouv yiem mbuo Ziouv Yesu. Mbuo zuqc kaux dengc ninh. อยากจะสนับสนุนหรือให้พี่น้องไว้วางใจในพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นแพทย์ใหญ่ พระองค์ทรงเป็นยา ถ้าเราวางใจในพระองค์ รู้จักตัวอย่างของดิฉัน ได้ซื้อหลุมฝังศพตัวเองเอาไว้ แทนที่จะได้เข้าไปนั่งอยู่นอนอยู่ในเร็วนี้ แต่พระองค์ทรงรักษาฉันให้ยืนอยู่ที่นี่ และพูดกับพี่น้องทุกวันนี้ Even after I have my surgery transplant doesn't mean that I'm off the hook from having pain. I still have other pain in my body. I still suffer. But the way I suffer, I looked at it. I suffer gracefully because I ask Lord every day to help me, protect me. หลังจากฉันได้เปลี่ยนได้ตับใหม่มาใส่อยู่ที่ร่างกายของฉันแทนตับเก่าแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่ว่าความเจ็บปวดก็ยังมีอยู่ แต่เบาบางลง แต่ที่อยู่ได้ก็เนื่องจากว่ามีพระคุณพระเจ้าทรงอยู่กับฉัน If you look at 1 Peter chapter 1, verses 6 to 7, he talks about suffers. We all here have to suffer on earth one way or another. ท่านจะได้พบเห็นคำเหล่านี้อยู่ที่พระคำของปีเตอร์ 1 ปีเตอร์ ให้เรารู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้ก็ต้องมีการพบกับความทรมาน Mbuo mangc wuov Ging-Sou gorngv nor, yie naaiv Janx paaix nyei, mv baac nyei baengc ndutv mv nzengc, aengx maaih ganh nyungc baengc caux jienv, maaih dorngx mun, jaaiv mun fai zaux mun fai haaix dauh maaih jienv mv gaengh longx. Mv baac mbuo mangc wuov Ging-Sou gorngv oc, yiem wuov Da'yietv Peter 1 zaang 6 yiemc wuov, ninh gorngv taux mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaic, mbuo maaih dorngx oix zuqc mun. So every day in my life, I pray. The minute I wake up, at lunch, in between lunch, in the evening, dinner time, bedtime, and I pray. I pray for myself, and I pray for all those people in the world. หลังจากนั้นนิสัยดิฉันก็เปลี่ยนไป ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้าบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะตอนเช้าตื่นขึ้น หรือก่อนนอนอาหาร ก่อนอาหาร หลังอาหาร หรือว่าเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งก็อธิษฐานต่อพระเจ้า ไม่เพียงแต่เพื่อของดิฉันเอง แต่ว่าอธิษฐานเผื่อคนพี่น้องทั้งโลก I am small like mustard seed, and I am weak, but I know that I have God, that He gave me the power. ฉันจะเป็นเพียงแต่เมล็ดผักเล็กๆ แต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่คุ้มครองฉันเอาไว้ So I encourage you guys to lean on Him and ask Him for guidance and for His wisdoms. นั้นวันนี้ขอสนับสนุนให้หนุนน้ำใจพี่น้อง ให้เราวางใจในพระเจ้า ให้ท่านพระองค์ทรงเป็นหนุนเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic camv ndau wuov mbuo maaih nzauh nyei ziangh hoc mbuo sienx fim aiv, mbuo mv henv hnangv haaix, mv baac mbuo mv dungx guangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc qaqv daux gaux tov mbuo Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo gengh sienx, ninh sienx yiem longc mbuo hnyouv sienx nor, yiem naaiv mienh wuov douc naaic ninh gengh haiz mbuo nyei qiex. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic ninh gengh haiz mbuo, gengh tengx duqv mbuo camv haic. Ziouv Yesu gengh tengx duqv yie camv haic. Mv norm ziangh hoc ninh gorngv ninh mbuo oix daan ninh ganh zoux zorng-zengx nor, haiz nduov mienh gorngv nziex hnangv gorngv gorngv-baeqc, ninh oix heuc dauh baav mienh faaux daaih benx zorng-zengx gorngv buatc ninh nyei ziangh hoc hnangv nor. Da'yietv taux tov fin-saeng, yunh siang fin-saeng faaux daaih gorngv meih hnangv nor hnamv buatc ninh mbuo baengc ziangh hoc hnangv nor nor gorngv fin-saeng. We will have a witness to come up and speak on my behalf for a little bit as a witness. These people are, they know me. They know me for a very long time, and they saw what happened to me. ฉันจะเรียกเอาพยานคนที่เห็นฉันป่วย ไม่ใช่เป็นพูดเปล่าๆ แต่จะมีพยานซ้อนพยานอีกทีหนึ่ง พยานเป็นพยานให้อีกทีหนึ่ง คือคุณยุทธซัง This is our pastor, Alexander Yun. เป็นผู้รับใช้ศิษยาภิบาลของเราที่นี่ เขาจะเอากล่าวว่าเขาเห็นอะไรบ้าง เขารู้สึกยังไง Se laengz zingh wuov maaih ziangh hoc cuotv naaiv daaih gorngv deix waac wuov. Se gorngv taux liuz Jiem nyei jauv nor, gorngv deix buov hlaax nyei qiex ndaangc. He said that, se wuov, se mbuo mv zuqc gorngv naaic dangh wuov ninh bungx jienv fangx oc. Mingh yienh mingh mangc, diqc dauh maaih mingh mangc nyei, mv baac nziex gauh camv deix, yie caux Fu Mengh fai nziex gauh camv deix, caux diqc dauh yaac maaih nyei, mv baac mbuo mingh mangc nyei ziangh hoc nor, ih ganh nor, yie mv funx duqv jienv gorngv liuz Jiem naaiv ninh haih maaih mv laanh mienh souv naaiv nyungc. Liuz nor, hnangv gorngv yietc muonz jiex liuz yietc muonz daaih muangx jienv, njang hnoi hnangv haaix nor fai? Liuz nor muangx jienv hnangv nor zuov naaiv, buatc nzauh nyei, dongh yie mingh mangc nyei ziangh hoc ninh gengh buatc kouv nyei. Mv baac se dorh jiex Tin-Hungh hnangv oc, ninh kang jiex kang hnangv nor longx daaih nor mbuo weic norm zorng-zengx fai zingh ginx nor, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh kouv nyei, longc noic diev. Nor mbuo yietc zungv buatc ninh nyei fangx lo haaix nor mbuo hiuv duqv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei liouh jienv mbuo nyei maengc naaiv seix zaangc weic goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh hnangv nduov liuz Jiem nor, gengh longx haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih norm sienx fim oc. So the pastor said, when I was sick in a hospital, he came and visited me. He described me that it was a very sad moment, and then he didn't think I would make it to be here today, standing, talking to you guys. So I believe about almost every single one of people in this church didn't believe that I will make it. But I am here to prove today, because the power of our God, that's why I am here. คุณยุ่นซางหรือว่าเป็นนักเทศน์ของที่นี่ได้กล่าวว่า มีแต่คุณยุ่นซางกับคุณฟูเม้งซึ่งเป็นผู้ปกครองที่นี่ได้ไปเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาล คุณยุ่นซางกล่าวว่าเท่าที่เขาเห็นมา คุณแครี่คงจะอยู่ไม่รอดมาจนทุกวันนี้ แต่เท่าที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ เนื่องจากพระคุณของพระเจ้าทรงรักษาเขา ให้พี่น้องท่านจงไว้วางใจพระเจ้า อดทน พระองค์ทรงรักษาท่าน Jiex mingh wuov dauh wuov aengx heuc, We have one more witness that would like to do the testimony. Wuov betv zoih nziex hnangv, meih faaux daaih gorngv. She's another one that has visited me multiple, multiple times while I'm in the hospitals, and she also saw what was going on in my life at that time. Buatc nyei liuz ninh se kouv haic nyei, yie mbuo mingh taux morngx, yie mbuo i hmuangv mingh taux ngaanc morngx buatc ninh, ninh wuov janx bun norm horngc daaih gorngv zuov jienv ninh daic nyei horngc aqv. Yie mbuo mingh taux buatc ninh, yie mbuo daux gaux, yie yaac nyiemv haiz korv-lienh gorx ninh, mv baac yaac mv haih norm daaih tov Tin-Hungh tengx. Yie maaih haaix nyungc nor, yie longc naaic yienc nziex fai naaic nor meih, ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo longc mbuox yie mbuo tengx daux gaux fai mbuox yie mbuo liuz kouv fai liuz kuh yiem deix hnangv nor, ndau yienc nziex caux jienv meih longc mbuox yie mbuo. Da'faanh yie buatc meih nyei tauv sapv mbui fai yienc nziex tauv sapv mbui heuc yie nor, yie daaih hnyouv longx liouh liouh kuv mbongc mbongc nyei, za'heix dangh haiz ninh gorngv, O, liuz mv yie maaih liuz mingh mi'aqv fai hnangv nor. Janx daaih gorngv zuov jienv ziangh hoc mingh hnangv, yie mbuo mingh taux mangc nyei horngc yaac daaih buatc nyei. Aengx nzuonx daaih nor yaac hnangv buatc naaiv meih nyei tauv sapv fai yienc nziex tauv sapv oix longc mbuox yie fai yie ganh heuc mingh. Aengx buatc ninh yietv heuc daaih nor mbuox yie, heuc buatc liuz kuh yiem deix fai buatc liuz gauh kouv nor, ninh mbuox yie nor yie daaih hnyouv yaac hnyouv mun naaiv, la'kuotv yaac la'kuotv, doz gamh nziex gorx, maaih deix se zingx nzengc. Maaih zuqc nor meih mbuox yie liuz kuh yiem deix fai nor yie a'hneiv gorx njien-youh gorx laengz zingh Tin-Hungh nor yie yaac weic cuotv haiz a'hneiv haic Tin-Hungh tengx zorc ninh baengc. Se yie mbuo duqv buatc ninh ih zanc ninh ganh tiuv benx yietc laanh mienh baengc ziangh cuotv jiex seix yiem Tin-Hungh yaac gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh jaa jaa nyei sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic da'faanh buatc ninh a'jang deix fangx fai buatc ninh ih zanc nyei ziangh hoc nor mbuo duqv faix hnyouv gunv gan longx Tin-Hungh. Her testimony was she saw me at the hospital. She is really sad about it. So she's been standing by her phone most of the time, waiting to hear the news that when I die. So every time her phone rang, her heart sunk. But when she hears that I'm getting well, a little bit better, she praised the Lord. เท่าที่คุณเพชรสร้อยได้กล่าวมาเป็นพยาน พยานซ้อนพยานบอกว่าเขาไปเยี่ยมเยียนคุณแครีที่โรงพยาบาล ซึ่งทางโรงพยาบาลจัดเป็นห้องพิเศษที่สำหรับคนที่มารอความตาย คุณแครีก็ได้เช็คอินอยู่ที่ในห้องนั้น รอเวลาที่จะจบชีวิตที่นั่น แต่ทุกครั้งที่เขาจะได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวของคุณแครี หรือว่าพี่สะใภ้ของคุณแครี ทำให้ดิฉันรู้สึกกลัวมาก แล้วก็จิตใจมันจะสั่นหวิว เนื่องจากว่ากลัวว่าจะได้รับข่าวร้ายว่าคุณแครีไม่อยู่แล้ว แต่ให้ท่านพี่น้องทุกท่านที่นี่ จงรับรู้ไว้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับท่าน ถึงแม้มีอะไรเกิดขึ้น ทุกวันนี้พระเจ้าก็อยู่กับท่าน และอยู่กับเรา และอยู่แครี ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่าน สวัสดีครับ So in closing, I want to say that I am the living proof of someone received God's mercies. So yie gorngv mbuox yie zungv muoz-doic, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, yie dongh wuov duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic wuov dauh. Yie mv daic, ninh bun siang-maengc yie, yie aengx duqv ziangh jienv mingh jaaix jiex nyei ga'naaiv. วันนี้ฉันขอเป็นพยานครั้งสุดท้ายและเป็นประโยคสุดท้ายบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นพระคุณที่ให้ฉันเป็นพยานในวันนี้ เป็นพยานที่มีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นพยานต่อไปสำหรับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน And I urge every one of you to follow God like I do and love Him truly from your heart, because He will give you mercy as well. You don't have to be sick like me to get His mercy. It's available to you all. So with that, I will close with a prayer. So can we please bow down and pray? Hnangv nor mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv, yie gorngv mbuox yietc zungv muoz-doic zuqc ei jienv Tin-Hungh, bungx nzengc hnyouv sienx ninh, ninh se bun nzengc yietc zungv longx nyei sic, longx nyei jauv bun mbuo. Mv dungx guangc ninh. Mbuo kouv nyei ziangh hoc yaac zeiz, njien-youh nyei ziangh hoc yaac zeiz, oix zuqc zanc-zanc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv dangh ninh mbuo cingx daux gaux nor, yie mv zuqc daux gaux. So we will have a closing prayers in a little bit. So with this, I will close. And I hope you all just look at me as someone that is so broken, but with God, I am here today. Thank you.